Yo guys, balik lagi di channel Yusafits. Kemarin kita udah unboxing sama review PS5-nya. Sekarang gua mau upgrade. Upgrade dari storage PS5 ini pakai SSD dari Aorus. Ini adalah SSD NVMe generasi 4 ya. Dari Aorus, masih segel. Ini size-nya 500 GB. Oke, langsung aja kita unboxing ini. Wow, gil. Kita dapat berat juga nih. Ini SSD-nya udah ditaruh di heatsink ya, dapat heatsink juga kita. Jadi udah ada SSD-nya juga ini. Kalau bisa dilihat, dia SSD-nya udah nempel di dalam heatsinknya, udah dibaut ya. Keren sih. Kirain cuma dapat SSD-nya doang. Ternyata dapat heatsinknya juga. Terus isinya paling lah. Penting. Oke, sekarang kita mau bongkar S5-nya. Jadi caranya adalah di belakang logo ini, which is di sini, ya, patokannya. Tarik bagian sini sedikit ke atas, lalu geser ke bawah. Easy, right? Dan tempat SSD-nya itu ada di sini. Jadi kita buka dulu. Kita buka dulu. Susah ya. Nah, si coy. Nah, ini dia tempatnya. Space SSD-nya ada di sini. Ya, bisa dilihat. Dan ini adalah kuncinya, baut juga. Kita buka dulu kuncinya. Aduh. Kecilan kayaknya. Ntar ganti dulu. Nah. Panjang juga ini. Nih. Jadi ada baut sama apa ini, ring housing. Boh lah apa itu. Pokoknya begini. Buat kunci salah satu ini untuk kunci SSD-nya ya. Dan ini SSD-nya. Ada asik. Oke, kita langsung pasang aja di sini. Oke, jadi tinggal dimasukin, diklik. Oke, sampai bunyi ya. Udah bunyi, kita tinggal kunci. Dikunci lagi pakai baut yang tadi. Nih.
Oh salah, kita masukin housingnya dulu, ringnya dulu. Nah, baru murnya. Oke, that should do it. Sekarang kita tinggal tutup lagi. Lalu, waduh, mana murnya? Ayo sih ya, hilang. Oh itu, ngumpet. Tinggal dipasang kayak tadi. And that's it. Sekarang tinggal tutup. Tutupnya gampang aja. Tadi kan ini ditarik ya, sekarang didorong sambil dipencet sampai bunyi prok. Oke, sekarang kita coba. Oke, jadi udah dinyalain sekarang. Nah, di sini artinya kebaca ya SSD-nya. Jadi ada syarat untuk upgrade SSD di PS5 ini. Yang pertama adalah SSD-nya itu harus generasi 4 ya. Nggak tahu apakah bisa pakai generasi 3. Terus minimal dia, bukan minimal sih, ada tulisannya di sini itu kecepatan bacanya 5500 atau lebih cepat lebih baik. Tapi yang punya gue ini Aorus itu up to 5000. Jadi nggak sampai ya, tapi masih bisa kebaca. Cuman nggak lebih cepat gitu aja lah. Dan ini 500 GB. Kenapa 500 GB? Karena uangnya kurang, nggak ding. Karena ya nggak butuh besar-besar amat sih buat PS5. Oke, jadi to use your M.2 SSD you need to format it. So format. Oke, ini dia. The read speed of your SSD is as follow. Nih, kecepatan bacanya 3855 MB per second. Jadi nggak sampai 5000, tapi masih bisa kebaca dan masih bisa dipakai. Oke. Has been format and that's it. Selesai. Gitu aja jadi upgrade SSD. Nah, sekarang kita cek. Storage. Nah, tuh kebaca kan? M.2 storage GB. Sini 500 lebih 1, ya dapat bonus 0,1. Dari konsol storage-nya itu dari size 600 sekian. Oh, berarti nggak 800 full ya? Ya buat sistem mungkin. Ini masih banyak sih. Karena emang belum ada gamenya. Belum beli. Itulah begonya gue. Beli PS5 tapi nggak beli gamenya. Ya oke. Sekian aja video upgrade SSD untuk PS5. Terima kasih sudah nonton lagi dan sampai jumpa kalau berjumpa. Bye.